Hello, my country people, how una dey o? This is Maureen Gist Backup TV. My people, I greet una according to una time o, how una dey? In case you just dey watch this channel and you never be part of this channel, this na Maureen Backup TV. Make una subscribe, hit the subscribe button, the bell notification for all my returnees. Una do well, God go bless una. All right, my people, make we dive into today gist. Yeah, this na Mariam Anako, the latest wife of Ooni of Ife, wey come out to come brag, wey come out come rake dry that raking, talk say na she go be the last bus stop. Say Ooni of Ife no go marry follow am, say she's the last bus stop. We no know wetin e mean by the last bus stop. Maybe if person enter bus before we go know whether na the last bus stop. All right, my people, yes, una know say they overhype this Mariam. Even before Ooni of Ife got married to her, according to people, allegedly, say he go pay bloggers, make they help bring her profile, raise her shoulder eye, make am feel, raise her profile, everything. Una know say dem talk say the mama na police officer, whether na police commissioner, abi police inspector, I don't know, one of the oga patapata dem for police. My people o, the latest wey we hear, we hear say im mama na korofo, im mama na wetin dem dey call am? Im mama na recruit, all these people wey get corporal. Corporal na dem be the, they just be the lowest form of the so police. So, but no be say I dey mock am o, but the people wey be say dem go dey hype am, dem go dey carry her profile, dey hype am anyhow. So now, the thing wey be say e carry me come no be even this one now. The thing wey e carry me come now be say dem say Mariam Anako, because when Ooni of Ife was doing that marriage, marriage na night na dem take do marriage. Night marriage, my people, night marriage na dem do. Now, when dem do that marriage, Ooni of Ife was not looking very happy in that marriage. Na now that we come take know why he was looking. Look am, look person wey marry, see the kind cap wey e wear. He was not looking his best in the marriage. Why they say he was not looking his best? Be say, no be korokoro eye na e take dey marry Mariam Anako. A lot of people say Mariam Anako know some of his secret because Ooni of Ife involve himself for some kind things wey be say I no go like to come dey talk am for here, but so the people wey be say dem cover am well well, na Mariam Anako uncle and im mama dey for police, so dem know a lot of secret about the Ojaja. So all those kind of secret wey be say dem know about the Ojaja, and e come dey date their pikin, e come dey date their sister, and so Ooni of Ife just want to please them, and he just want to make sure say these people, since they hold a secret and na im dey marry their daughter, they go free am from all those kind of things. So my people o, people now dey mock Mariam Anako say person wey be say e dey marry, na only e organize the marriage. The man don even too dey involved. Only she organize her marriage. Only she, na night na dem come. People just dey say, which kind marriage wey dem dey do for night? So that one no be my concern sha, but now people dey say Ooni of Ife just decide to marry Mariam Anako because of say her age. You know say Mariam Anako no be small pikin again, so the Mariam want to marry by all means, and she just want to answer person wife because Ooni na own, Ooni own be say once you be woman, you get money. Say e no too keen about pikin o, as una dey see am so. People wey dey pity am say, ah, e don born this, e no too born pikin. Say Ooni of Ife no keen o. When Queen Naomi enter that palace, na so e come ask Queen Naomi say, how much Queen Naomi worth? So no, when e don dey marry Queen Naomi, small time, e come ask Queen Naomi say, how much Queen Naomi worth? Queen Naomi say na 100 million. Ah, E come say make Queen Naomi go bring the money. Queen Naomi say, "Ah, I go go bring the money." Say na fix im fix the money. Say the money dey for fix. E want to take style kolobi the money from Queen Naomi so that even if Queen Naomi vex go, at least e go know say at least e don lose anything, because according to gist, dem say na if Ooni of Ife dey go after you now, make you get money, make e follow kolobi. No be the way be say dem dey see am na so e be. It's not the type wey be say e, how dem dey talk am? The way una dey see am, no be so e be. E be like, according to wetin dem talk, e be like chameleon. E be person wey e be say it's not the way be say dem dey look am say, ah, the king get money, first class, this, say nothing. Say it's from all those ogbongiri girls dem wey e be say dem hold well well. Their own na just dey find who go be their husband. So now, the Ooni of Ife wey una dey see so, as im don marry Mariam Adako, no be only Mariam Adako na im be the wife wey e be say this Elizabeth now wey be say dem say e wan go marry come, na Karashika I dey call her, because if you don watch that movie wey dem dey call Karashika, you go see say the Elizabeth resemble Karashika. So now wey be say Ooni of Ife just barely 24 hours wey e be say e marry Mariam Anako, the palace chief dem come go to go ask Elizabeth how the marriage. The thing no just go down well with Queen Mariam, because Mariam feel very, very insulted and mocked, because a lot of people come dey laugh and say, upon all the first class girl wey e be, upon the way dem take hype am say family na this, na this, how Ooni of Ife say dem never see this type before. Say that if to say Ooni of Ife want to even marry two of them at the same time, e for plan am like that, e for tell Mariam say, ah, look o, you know I'm a traditional ruler and I want to marry you and another person the same time. After all, one Isoko man for Delta State, he marry, he no be king, but he marry two women at the same time. The two women, dem get understanding. Dem come out, dem marry, wear the same cloth. So people dey say Ooni of Ife dey bring disunity to im palace because one, as im dey marry Mariam Anako finish, e come go dey marry this one barely 24 hours. Say it's wrong. Say e for just marry the two of them at the same time, but im na go, na two of them go know who follow who first for the relationship. Mariam Anako go be senior, that one go be junior. Una dey see am so. But the way e do am now, na wow. So a lot of people come just dey feel somehow about the whole thing. And Mariam Anako, wey e be say, ah, all the big big top notch, all those big big oil company workers wey be say dem know, dem say, ah, this na executive manager o, na big ogbonge lady o, and they want to marry Ooni of Ife o. When dem come hear say, ah, the Ooni of Ife go marry am, come go dey, im chief dem come go dey hand house of, come go knock Karashika door say dem wan marry am. So im colleagues dem come dey laugh and say, na wa, because of say person want to marry king by all means, na let down. People dey say, ah, this thing na let down o. Kini call this, this, that, that, gbotigbo, which kind first class king wey e be? And meanwhile, na Mariam na use im own money take do the marriage o. My people, so Ooni of Ife wey una dey see so, e no dey keen about pikin o. E no keen. Even this Tadenikawo wey una dey see so, e no even send, e no even send. If I start to dey leak some kind, if I start to dey talk, e just that no be everything wey be say I hear na I go want to dey talk. If I want to dey talk some kind things wey be say I hear about this whole thing, na wow, the matter go get as e be. So Mariam Anako now, the kind heat wey e dey even dey feel, the pressure no be small. Ife people, una get wahala. Make una leave una king, make una king marry im wife in peace. Because dem say no be small hit now. Say the hit wey be say dem give Naomi dey line for where this one own dey. Say dem don start. Dem don start. First of all, dem don dey talk say she too dey proud, she no dey humble, she no even dey greet dem. This, dem go dey throw word for am. Say how Ojaja go go carry Ebira woman. And funny enough, if e be say him be Ebira, e no come dey hear Yoruba, na that one na dem go take finish am, because na so dem do Wura. Wura own, because dem don see say Wura no dey hear Yoruba. Hey, or im Yoruba no too fluent. No be small thing dem take Wura eye see o. Now dem don start. Dem say, why Ojaja go go carry Fulani, Yoruba Muslim? Say na all these Muslim people now, na dem dey rule indirectly, because all the Obas now, they go marry dem come, they go marry dem come. In no distance time, they go start to dey take over the whole land of Yoruba, because these Yoruba kings, they no know the strategies wey be say these people dey use. So that one na wetin dem talk o, that one no concern me. Anyhow they like, make dem do their strategy o. If they wan take over Yoruba kingdom o, e no concern me, na gist I dey. All right, my people o, so, Mariam Anako, this one wey be say she dey so, she no dey talk o, she just dey quiet, she no gree talk. Because anything wey she, if she make anything wey she talk will be used against her. So she understand the game, she understand everything very well. And this one a very mature person. So her focus now, as im don marry the Ooni of Ife now, na how she go take follow get belle, make e for no loss, because age sef, kpakpa, e no dey on her side. So she go try her best. She go kukuma get money. Una know say money answereth all things, and money is a defense. So for medical science, so if you like, if you be 50 years old, once you get the money, you can decide to do IVF or do surrogate, depending on this one wey be say they say Ojaja na finger toy toy dey do. You know, the woman dey get their time. Person like Queen Naomi na through IVF, na IVF na she do. So na IVF na she kukuma do. So maybe Mariam Anako go vex, go do IVF. And this time around, if you wan do the IVF, if you just say make dem put triplets for am, make e just born dem gbowa, make e for no loss. The money dey, she can do that. So we no go surprise when we go hear say, ah, Mariam Anako don born triplets or quadruplets. Dem dey see like that. So my own be say I wish am well o. I no dey wish am bad luck. I no dey wish am evil. E shall be well with am, but make e no take this whole matter serious. Na gist we dey, and based on wetin people dey talk, na we dey come here, dey come touch light. Na so e just be, my people. So anybody wey be say e marry Ooni of Ife, na the thing wey e dey see for blogger hands be that. So if she see Wura, make e ask Wura. If she see Queen Naomi, make e ask Queen Naomi say, how market? So na so this whole thing be. Because now they say she don dey complain, she don dey feel the pressure, say, ah, she's being pressured, say she no understand this kind of thing. Why all the blogger just dey talk about her? Ah, you don turn to celebrity o, your life dey for public. So na the thing wey e dey there be that. All right, my people. As for Ojaja, this one wey be say im dey marry so, make e try settle down. Because women no be piece of furniture wey you go just marry, you go start to dey do them anyhow. Because if you like, make you go marry 10 at the same time. If you no treat them right, they go all leave. Na the truth be that. Make himself follow change im attitude, change im character. Yes. All right, my people. Na this one I say make I carry come. This is Bori Gist Backup TV. In case you never subscribe, make you subscribe. Now have a nice day. Bye.